Tuáñra bekkín hítararé diyó yó. Onorá to bekkúne sinó, Moloi Yusuf buli hoilé. Ó, ki óiye de? Ó bái, no, Madar dikko nai, tarare gom buli mone gorí, bone buli diba. Ya, zai ar bodo, tar uore boi dekki, tara zai ar hogo buzai ni. Mas dor boi dekki ni, ar boi nor do mari ar dorai dile dia. Nahani, nahani, in bisar goijjum. Ide ken mada suddo man, tohóle edún ki adi doro ore di, ya doro ore, ar mata maijil yo, mata mailo. E, suwa suwa tale ke sai? Tiya nuwa bil mori gete bole dece be tiya dilai. Ya bái. Edin nai, ei tare sandar zura loi di diya. Ete ken mas uda ditan niya, boin bara bar mari dura dile ya. Kemon mane manúic endilla giyé de, edún háwa aile wayare, mani ehón boinnore mari durai dilo. Tar bafor dine tiya hama diya hana ere tiya lara hana boinnore mari mari utte utte. Ene ekkan hotá asé né duniyar ore ya? Decor maze bisar hori giyé. Uhun to dake dake, madrasate, dukite amatta hotá no manile gel, ya to dake dake dukun hon diye re. Dui tin dila bode tar dora hori. Ke bitare gelo bái? Za, za, bu, añí tol dine. Tui bitare gelo, bade dai. Bade, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hoçé bodda tui? E, añí rastar hañsé duanor ikká zomot de. Ere kor ma bubure mari dura diye ya. Hé? Abar maijje de? Toi babaye tuáñre dhake, toi tui hoçé aiyó na góror maze ya. Thík asé, añí aiyír. Bubure beci maijje bóle. Toi bubure hani hani górot aigiyói. Toi aiyó na góror maze, babaye kiyólla dhake sone. Ki óiye de re góror maze? Óre hamot tái no fariban, uzura der, engori kol der. Ói ki óiye de re góror maze, engori uzura ani kol der, mobailor maze kol, ya bere, ya kene de hosai ere góror maze? Ere bóle bubure mari durai diye bóle, abbe kol di dhaha bailiya. Toi kiyólla maijje de, hoiba hoiya, hoçé giyói? Uçó góror bútore goille ba. Ó, tain tuáñra edún fuain táki bade, añár to fuain dila duk fadde, añár dór hotá no ne. Añára táite tuáñttu sinta gorá no foribó. Iba kiyólla mari durai diye de, kene de añára saiyó maziya, yá ito hoçé. Tuáñra añára raijje dóri ani sa, kiyólla añár boinore maijje de. Bái ain, video bó keén lage? Video zodi gom lage, uggwá share mariba, channel ot noya óile uggwá subscribe goriba. Ziín añár dhákottu dháha zar, onorá to bekkúne sinó, Moloi Yusuf buli hoilé, íbattu de asé Facebook page ó asé, uggwá de asé ki asé, YouTube channel ó asé. Ar íbar description or maze, añára description or maze híbar link zaibo, héntu de asé híbar video ókkol sai fariba. Híba de asé bout dóronor Allar Rosulor, tarfore dua durutor, endilla endilla bout dóilla video ókkol bana. Hás gorí Moloi Yusuforé to onorá bekkúne sinon. Toi zaiyóre uggwá híbare subscribe gorí diba ar híbar channel ore saiba. Kiyólla íba uggwá moloi sób manúic, híyanolla buli óre. Edún tiya foicá diye, añí dinila gom, añí dinila gom foicá dilam. Tuáñra zaiba de, ita dán dán mara ói no, dui tar hoi de, buzai hoi. Aicá, itara ze fisi félai saf gorí. Kiyólla maijje de saf gorí. Ai, maijje itara saf gorí, duro lok pai duro. Aicá, ai. Fisi félai inda ze, lok pai. Mari félai. Ibá honnúa Ali bái falla ya. Ó, Ali bái. Ói. E bái. Tío, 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 ki tuáñra engori ki arzor duor koi? Gomari. Ham asé bái, ham, ekka gori hamot za foré. Assalamu alaikum, bála asón né, dada bekkún? Walaikum assalam, gom así. Ó, hor, hor goijjé sare, ó, bazi beci deri tor boro, Bormat to aiccé né, tui aijja dekí di. Ó, rasta gán no sini to, yián olla buli rasta gán sini balla buli neli, neli duwa ar ki. Honi ki? Amar boin uggware mari ore dura diye, há. Beci tiya foisa horos gori ore dilam boinore. Iya mari ore dura diye, tain, amar boinore mari ore ehón dura diye. Accá, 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 giya wa, 5-6 mac age uggwá tuáñra añáre dawot tawot siri tiri dila de, tuáñr boin ibá niki? E boin ibáre aijja mari ore zamaiye dura diye. Ó ma re. Zaga fore tuáñr loi hotá hoi no farir bái. Ibá ekká hoçé Baluhali no hoçé biya dila hoçé ibá na? Há, Baluhali Moragatala. Ma re, manúic gom gori giya, to yala eçe zaire keén goriba de tuáñra? Eçe zaire ar to itare hámaka mara foribo aijja. Ar bái en beggún loi zaidde. Aijja itare. Ó, no, añí hoi tuáñre, kiyá yo? Tui ehón eçe gorom gori zaiba, zaiyóre zudi taré zudi maro, itare zudi marile jinis cúndor óibo na? Toi ar boinore dui foisa horos gori re, tiya gawor di bade ya boinore baijja dura diye. Ito hoile hobzar no bái, tuáñra ehón gorom gori zaiyóre taré dui daf mariba, mariyo fariba, tuáñra hob bái asó yo. Te ehón tuáñr boinor zindigi gán hoile zaibo, iba to eçe zano foribo. Te no baze yián. Te zodi báfito boinore mari ore aijja górot durai loito, eitar hodún tiya foisa di, hodún ador muhabbot gori. Ar bái ene uneyo ziyó lok faiyó bazare, rasta gháte lok faile holle izzot somman gore. Foriyo ar bái ibáye 2000 tiya di sendal loi diye zura. Tui hítarare diyo yo, añára dekíyo. Tui añí hotá hoitó saidde honnán hoi faro no bái. Hoijja hoddot gorónot tuáñre, tuáñr boin zodi ebbere no táker hoile bisar di tare baijja mone hoó, mone hoó dilla gori fariba. Yar hotá óilde honnán, tuáñra ehón tallo maramari diba, hoijja diba, fojja diba, dhakot dur manúic zaiyóre bisar diba. Boinnore hailla bina abar eçe loi zaiba, loi diba. Yián ki jinis cúndor óibo na? Yián zodi te báfito, aijja ettór gótona gán no óito. Ita tu demakot yián nai zano na, aijja baijja ere dura diye de. Sai na itare ki gori fari, ki hotá buzai fari, naki áte buzai fari, hoilla buzai fari, sai na. Añára zai sai. Hon, tuáñra honnán moidde hobzar na? Har, yián to tuáñra buziba ya. Tarfor añár nozikor mazé bisar diyar abar maiyafua uggwá di fore corom no óibo na? Te añárattún ekka hade za forer na? Te tuáñra ekka zaiba, hó, zaiyóre buza de, zaiyóre hoilla bera fore, zaiyóre só na. Thík asé, tóile bála tákiba. Berate aiccó na? Ó, thík asé, ó, mare tuáñra. Thík asé. Tuáñra aiccó, hámaka aiccó, buzó na? Thík asé bái. Zo.